Et je me dis Bordeaux, et Nantes, et Liverpool, et New York, et San Francisco, pas un bout de ce monde qui ne porte mon empreinte digitale, et mon calcanéum sur le dos des gratte-ciel, et ma crasse dans le scintillement des gemmes. Qui peut se vanter d'avoir mieux que moi Virginie, Tennessee, Géorgie, Alabama? Putréfaction monstrueuse de révoltes inopérantes, marais de sang putride, trompettes absurdement bouchées, terre rouge, terre sanguine, terre consanguine. Ce qui est à moi aussi, une petite cellule dans le Jura, une petite cellule. La neige, la double de barreaux blancs. La neige est un geôlier blanc qui monte la garde devant une prison. Ce qui est à moi, c'est un homme seul, emprisonné de blanc. C'est un homme seul qui défie les cris blancs de la mort blanche. Toussaint. Toussaint l'ouverture. C'est un homme seul sur la mer inféconde de sable blanc. C'est un moricaud vieux, dressé contre les eaux du ciel. Gonflement de nuit, aux quatre coins de ce petit matin, soubresaut de mort figée, destin tenace, cri debout de terre muette, la splendeur de ce sang n'éclatera-t-elle point? Venons! Non, nous n'avons jamais été Amazone du roi du Dahomey, ni prince de Ghana avec 800 chameaux, ni docteurs à Tombouctou, Askia le Grand étant roi, ni architecte de Djenné, ni Madis, ni guerrier. Nous ne sentons pas, sous les selles, la démangeaison de ceux qui tinrent jadis la lance. Et, puisque j'ai juré de ne rien sceller de notre histoire, moi qui n'admire rien tant que le mouton broutant son ombre d'après-midi, je veux avouer que nous fûmes de tout temps d'assez piètres laveurs de vaisselle, d'assez consciencieux sorciers, et le seul indiscutable record que nous ayons battu est celui d'endurance à la chicotte. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes, que les pulsations de l'humanité s'arrêtent aux portes de la nègrerie, que nous sommes un fumier ambulant, hideusement prometteur de cannes tendres et de coton soyeux, et l'on nous marquait au fer rouge, et nous dormions dans nos excréments, et l'on nous vendait sur les places, et l'aune de drap anglais, et la viande salée d'Irlande coûtait moins cher que nous, et ce pays était calme, tranquille, disant que l'Esprit de Dieu était dans ses actes. Nous, vomissures de négrier, nous, véneries de calebard. Quoi? Se boucher les oreilles? Nous, saoulés, à crever, de roulis, de risées, de brume humée, pardon, tourbillon partenaire, j'entends de la cale monter les malédictions enchaînées, les hoquettements des mourants, le bruit d'un qu'on jette à la mer, les abois d'une femme en gésine. Rien ne put nous insurger jamais vers quelque noble aventure désespérée. Ainsi soit-il, ainsi soit-il, c'était écrit dans la forme de leur bassin. Ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel, mais ceux sans qui la terre ne serait pas la terre. Gibbosité d'autant plus bienfaisante que la terre déserte davantage la terre. Si l'eau où se préserve et mûrit ce que la terre a de plus terre, ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une tête d'eau morte sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour, ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol. Elle plonge dans la chair ardente du ciel. Elle troue l'accablement opaque de sa droite patience. Eya pour le calcédra royal. Eya pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien exploré, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Eya pour la joie. Eya pour l'amour. Eya pour la douleur, au pis de larmes réincarnées.
Et voici, au bout de ce petit matin, ma prière virile, que je n'entende ni les rires, ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise, belle. Donnez-moi la voix sauvage du sorcier. Donnez à mes mains puissance de modeler. Donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point. Faites de ma tête une tête de proue. Et de moi-même, mon cœur ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils, mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile à son génie, comme le poing à l'allongé du bras. Faites-moi commissaire de son ressentiment, faites-moi dépositaire de son sang, faites de moi un homme de terminaison, faites de moi un homme d'initiation, faites de moi un homme de recueillement, mais faites aussi de moi un homme d'ensemencement. Faites de moi l'exécuteur de ces tâches hautes. Voici le temps de se ceindre les reins comme un vaillant homme. Mais, les faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine, car pour me cantonner dans cette unique race, vous savez pourtant mon amour tyrannique. Vous savez que ce n'est point par haine des autres races que je m'exige pêcheur de cette unique race, que ce que je veux, c'est pour la faim universelle, pour la soif universelle, la sommet, libre enfin de produire en son intimité close la succulence des fruits. Et voici soudain que force et vie m'assaillent comme un taureau, et nous sommes debout maintenant, mon pays et moi, les cheveux dans le vent, ma main petite maintenant dans son poing énorme. Et la force n'est pas en nous, mais au-dessus de nous. Dans une voix qui brille la nuit et l'audience comme une guêpe apocalyptique, car il n'est point vrai que l'œuvre de l'homme est finie, que nous n'avons rien à faire au monde, que nous parasitons le monde, qu'il suffit que nous nous mettions au pas du monde, mais l'œuvre de l'homme vient seulement de commencer. Et il reste à l'homme à conquérir toute interdiction immobilisée au coin de sa ferveur. Enroule-toi, autour de ma parole. Pose-toi sur mes doigts mesurés. Je te livre ma conscience et son rythme de chair. Je te livre les feux où brasille ma faiblesse. Je te livre le Schengen. Je te livre le marais. Je te livre ligne touriste du circuit triangulaire. Dévore, vent. Je te livre mes paroles abruptes. Dévore et enroule-toi. Et t'enroulant, embrasse-moi d'un plus vaste frisson. Embrasse-moi jusqu'au nous furieux. Embrasse, embrasse-nous, embrasse. Ma pureté ne se lie qu'à ta pureté. Mais alors, embrasse, comme un chant de juste Philao le soir, nos multicolores puretés. Et lis-moi sans remords. Lis-moi de tes vastes bras à l'argile lumineuse. Lis ma noire vibration au nombril même du monde. Lis-moi, fraternité âpre. Puis, m'étranglant de ton lasso d'étoiles, monte, colombe, monte, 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 je te suis. Imprimé en mon ancestrale cornée blanche, monte, lécheur de ciel. Et le grand trou noir où je voulais me noyer, l'autre lune, c'est là que je veux pêcher maintenant la langue maléfique de la nuit en son immobile vérifiant.